Aqagu juulliaraq. Unnuk manna aallakaatitsinitsinni sineersatsinniit aallakaatinneqarsimasunut takusaqartassaagut, nutaanillu aamma ilanngutassianik ilanngussilaartassalluta. Qilanaartuutigisinnaavarpullu tassa erinarsortoqassagatta maani aammalu juullisiorneq ajortumik pulaartoqassagatta. Aqagu juulliarassaaq. Aqagu juulliaqqamut isiginnaarluarisi. Aqagu juulliarartussaavoq, taamaammat qularnanngitsumik inuppassuit tassa orpilissamik pinnersaaleruttorput. Anna, ilissi qaqugukkut orpiliaq pinnersartarpisi? Meeraagallarama orpik 23-ani pinnersarneqarsimasarpoq. Juulliaqqamik itertarpunga ikinneqarsimasoq pinnersareerluni. Massakkut meeraqarama meeqqat innaraangata pinnersartarparput. Ilissimi, Nuunu? Tassa uagut nalinginnaavoq. Uagut plastikkimik meeraagattali orpiliaqartarpugut. 23-anilu pinnersaasarluta, kaageeralereerluta assigisaanillu. Nuann. Aap. Tassa sineriammiit tassa aamma takusaqartussaavugut. Unnuk mannalu ilanngutassiaq siulleq Sisimiuniit takusaqarfigissavarput. Decembarip aallaqqaataani adventip sapaataasa siullianni Sisimiuni peqqissaaviup saqqaatungaani inuppassuit katersuupput illoqarfiup orpia tamaani siullermeerluni ikinneqassammat. Juullip qaammataa nalliukkaangat illoqarfiup orpia kommunip allaffiata eqqaaniittaraluarpoq. Inissisimaffigisaali maanna allanngortinneqarpoq. Sila anoreqarani issilaaraluarluni atoruminartorsuusoq ikitsinissaq sioqqullugu nipilersornermik ilinniarfimmi Serravimmi meeqqat erinarsoqatigiit kissassiillutik aallarniisuupput. En, to, tre. Hurra! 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 Pisarnertullu borgmesteri oqaaseqarpoq. Juulleriartornera aallarnerlutigu igalaani ullorissat ikiterneqartut angerlarsimaffiit silataat juullerpalaalersut, qullersuarni juullimut kusassaatit ikiterneqartut, raatiumi nipilersukkat juullisiutit qiimasut, tussiutillu misigissutsitsigut attuisartut, minnerunngitsumillu meerartatta qilanaarnerisa taakkua tamarmik ukioq manna peqqilluta misigeqqinneri nuannaarnermik, pilluarnermik tipaatsunnermillu misigitittaraatigut. Borgmesteri oqaaseqareermat erinarsoqatigiit juullisiummik tussiarput. Juulimaannguaq iserit kunnguit nammallugu. Orpiup ikinneqarnissaa meeqqanit qilanaarineqarluartartoq pitinnagu Miisimaannguaq iserit meeqqanit erinarsorneqarpoq. Juullillu inua nuissiillugu nipittoraluttuinnarlutik sisamariarlugu erinarsorpaat. Aarimmi juullip inua aggerpaluttoq tutsiuppoq, nuinissaalu utaqqiinnalerpaat. Qatserisartut biilersuat ilaaffigalugu juullip inua nuliani ilagalugu nuigamik alutornaqaanaasiit. Apuukkamillu qullaatiteriarlutik inuppassuit kisitseqatigalugit orpik ikippaat. Orpimmik ikitsineq naggaserlugu erinarsoqatigiit ingiortigalugit orpik kaavinneqarpoq juullimi orpiliaq atorlugu. Juullimi pilluaritsi! Juullimi pilluaritsi tamassi. Meerannguit utoqqaattut. Sineriassuarmiittullu tamassi. Juullisiorluarisi. Sisimiuni orpik ikinnera takusaqarfigereeriaratsigu, massakkut pulaartittunnut saassuugut. Johannes, siullermik illit apereriarukkit. Sisimiuni orpiup ikinnera takoqqammerparput. Illit meeraanikuuvutit Sisimiuni. Qanoq taanna eqqaamasaqarfigivit? Eqqaamaneruara oqaluffiup eqqaani orpik ikikkaangat. Oqaluffiup eqqaaniittoq. Tassunga tussiaqataajartortarluta. Taavalu aanaqqiiqaratta, taanna ataffigisorujussuugatsigu tassunngartarluta aamma pikeqataajartorluta. Pipaluk, illimmi meeraaninni orpiup ikittarnera qanoq eqqaamasaqarfigivit? Ja, uanga aamma taamatulli. Paamiuni tassa meeraavunga, Paamiuni peroriartorpunga. Paamiuni oqaluffiup silataani orpik ikikkaangat tassa najuuttuartarnikuuvugut ilaquttakkalu. Aanaa aamma ilagalugu. Tassa nuannersumik eqqaamasaqarfigivara. Soorlu ukiuni ukunani orpik ikittalernikuu-soq parkimi taasartagaanni. Soorlu taamaappasittoq. Kisianni oqaluffiup silataani orpeqarpasittarput. Naluara marloqiusamik ikitsisarnersut. Tassa massakkut meeraqarpusi pingasut. Orpiup ikittarnera meeqqassinnut qanoq pingaartitsigivisi? Tassa Nuutoqqamiittoq ornittuaannarparput. Tassa maaniilerattani Nuummi. Una arsaattarfiup eqqaaniittoq. Una nuliara sulisarami erinarsoqatigiinni tamatumani. Taava Nuuk silarlunngikkaangat imaluunniit ornittarparput. Taanna. Arfininngornermi ikikkajunnerusarami Nuutoqqamiittoq. Tassa taanna orninnerusarparput sapaammi uanga sulisarama. Aamma tassa piffissaq kingulleq taamaattaqattaarakku taava taanna pingaartinnginnerulaartarparput. Kisianni sapaassuarsiortarpugut soorunami. Ukiut 18-it juulliseeqatigiittareersimavusi. Puiguikkiisaqarpisi marluullusi juullertarnersinni? Tassa juulli, imaak ila juulli ilaqutariittut kateriffiusarami. Taavalu soorlu uagut imaattaratta tassami ukiumut imatut immitsinnut akililaartarpugut freerfinni taakkunani immitsinnut poortugarsisilaarluta tassa ukioq naallugu suliffigereerlugu freerfigalugu immitsinnut tunilaarluta meeqqallu poortugassaqartillugit taavalu tassa sapaatit ornitsillugu una juulli taanna ilaquttagut ilaginiartarpagut. Uummalu ilaqut. Nerillattaaginnavillutalu pikerujoortarpugut tassa juullip tungaanut. Yes, ilaqutserinnaatsiartarsimarput allatulli. Pipaluk Johannes Berthelsen, qujanaq tamaani pulaartigisinnaagassi. Ilissi. Iterpunga tusaallugu qeqarpalaa. Tusarneqaaq, nuanneqaaq ukiumi. Anivunga silarsuaq Aliana. Takullugit paavani arsarneri. Alutorisaqakka, nuannarisaqakka, nunannguatta pinnersaatigai. Nuannarisaqakka takorusullugit, Issittumi sila nuanneqaaq. Iserpunga illumut kialaa. Igalaallu iluneri kusanaqaaq. Ikumavoq nanerup kissalaa. Silataani ullorissat paavani. Alutorisaqakka, nuannarisaqakka, nunannguatta pinnersaatigai. Nuannarisaqakka takorusullugit, Issittumi sila nuanneqaaq. Pipaluk aamma Johannes, Nuuan, qujanaq. Taakkua appisimaaqikkumaarput. Tassa maanna Qaqortumi takusaqartussaavugut. Sunaamma takilerput? Tassa Qaqortuminngaanniit suleqaterput ilanngutassiaa takilaassavarput. Tassanimi alutornartorujussuarmik immiussaqarpoq ajunngitsuliorneq pillugu. Qanga nalliuttorsiortaratta advent siullerminngaanniit. Josva Kielsen ukiut 20 sinnerlugit. Marluullutik kajumissaarniartut. Ilaquttani ikinngutinnillu sapaassuit aallartileraangata kakillarnanik kransinik sanaattarpai. Juullernissaat. Ingammik advent siulleq. Kransiinnarnilli suliaqarneq ajorpoq. Aamma orpilialaartissaarunga oqaluffitoqqammat aamma sanaqqittissaarunga. Orpilialaartalernikuugakku oqaluffitoqaq. Kisianni sialleqattaarnermut uuminarnermut. Josva nulianilu Karin ukialeraangat kakillarnarniartarput. Ilagisarpara uanga qajaasartariaatigalunga. Taamatut nuannarisarparput pinngortitamut. Taava ukiut tamaasa taakkua pinerusarparput, sapaassuit annerit aallartileraangata. Nuannertorujussuusarpoq taamatut pinngortitamut imaattoriarluni. Oqqilerutinnguit. Karinili allanik aamma suliaqartarpoq. Taava saniatigut aamma makkua kaageeqquaat nammineq suliarisarpakka. Agguaasileraangatta inoqatitsinnut nuannaartikkusullugit inoqatinnguagut makkunnut tunisarparput. Sapaassuit aallartileraangata tassa sapaassuit siulliata aqagunnerani. Apereqqaartarpakka siullermik. Kransinik kaagiaqanillu pajuttuillutik aallartittarput. Sungiutereernikuugami suu. Sungiutereernikuugami suu qangali kransimik pajuttussaavoq. Qilanaartarpoq ilai pajunnissattut. Jorsvap kakillarnat sumik kusanarnerunersut ilikkarluarsimavai. Taava orpik akornanni tamakku maaniittut aamma qorsuunerusarput. Nunaqariniit asiinerusarami taava orpik akornanniit qorsuunerusarput. Makku orpik ataaninngaanniit tamaavimmi saqqaarsi innaanilu aamma. Kransiliornerli sungiusimalluarpaa aamma qalersalersuineq. Tassami ataasialinnginnagu sungiulluaavippa? Ja. Taava uuminnga aamma qalipaatit allamik qalersilaqqittarpara kusassaatigalugu. Qalersartaa kusagisartukuugamik assigiinngitsut. Qalersaq akisilaaraluarpoq. Meterimik qanormaa 16 kroner. Tassa. Tulluusimaartaqaanga taamatut kransilioraangat nuannarisarpara imaattoraangat. Nuannaartarpunga qamuuna. Meeraaninni utersaartaqaanga assorujussuaq. Qujanaq. Ja. Qujanaq. Den er jeg glad for. Qujan. Qanoq nuann' taama ajunngitsuliorfigineqarnikuulluni. Anna, illit ajunngitsuliorfigineqarnikuuvit? Imatut eqqaamasaqanngilanga, kisianni puiuikkiisaqarpunga ataatsimik. Tassa Qaqortumi julebingortoqarmat eqqigassaavoq arnanut atisaarniarfimmut gavekorti 1500 nalilik. Taanna eqqunngitsoorpara, kisianni nalunngisarama eqqorpaa. Assut usorigakku. Sunaaffa uani tunniiniaraa. Nuann'. Ajunngitsuliorneq aamma nuannersimaq. Ja. Aap, tassa Kujataaniit avannarpartussaagut, tassa suleqatitta Randi Brobergip Qeqertarsuarmiinermini immiussaa atagu takulaariartigu. Sukujuit mamarsaataasinnaasut assigiinngitsorpassuit tipigialaarlu naarallallattaaleraangata juullilerneralusooq nalunaartarpaat. Tassami decembareqaammat taaneqarsinnaagunarpoq mamakujunnik, kaageeqqanik assigisaanillumi juullisunnissinnaasunik sanaartornerup qaammataa. Sanallugit qanoq ippa? Ajunngitsorujuk, misilereernikuuakka. Nuannerpa? Nuannertorujuk. Mamaraangammi. Suu. Tassalu uku taakku Qeqertarsuarmi innarluutillit sulliviata tusaamasaassutaasa ilaat sukkuaqqat namminneq sanallugit tuniniartagaat. Qanormitaavami ukua sanasaraat? Qeqertarsuarmi innarluutillit sulliviannut pulaarlunga sulisut marluk innarluutillillu marluk sukkuaraliortut malinnaaffigaakka. Sulisuallu Estrella Jensen ilami sanaqataalinnginneranni ima aallartippoq. Siullermik druesukkut sioraasat imerlu qalaartissuugut. Inga. Assigiinngitsut mamassutsit massakkut marluk sanassavagut. Druesukkut 250 grammi, sioraasat 450 grammi. Taavalu imeq 1 deciliter. Qalaartinnerani kissassusiliissutit atortarpaat 15 minutsit tungaanut uunnanneqartarlutik. Gradersuutit atortarpagut 162 grader missaani atukkajuttarparput, una malittarisoq sassartaa malillugu. Qalaarneralu naammassippat qalipaatitassai mamassusissai citronsyrillu aamma akuliunneqassapput. Innarluutillit sulliffiata aqutsisua Timor Mølgaard aperaara qanga sukkuaraliortalersimanersut. Qangalingaatsiannguaq, tassa 2002 kingorna sukkuaraliortarneq ingerlasimavoq, uanga aqutsisunngorama taanna ingerlateqqiinnarpara. Misileraajuarpullu. Mamassutit assigiinngitsut sanasarpagut aamma sapingalinnut misileraasarpugut, amerlasuutigut iluatsittarput, kisianni ataasiakkaat iluatsikkuminaalaarsinnaasarput, kisianni pillugit, pillugit, pillugit ilaanni iluatseriasartarpugut, kisianni iluatsittakkagut taakku sananiarnerusarpagut. Piumaneqarluartarnerpammi. Apersuutigineqartarpoq sukkuaraateqarnersugut aamma ingerlasarput. Massakkut taava juulip missittussaagami arfininngorpoq, taava tassunga atatillugu sukkuaraliulaalerpugut. Mamassutsimmita suut ullumikkut sananiarpaat? Solbæresunnittoq. Taava aappaaniikkumaarput banaani. Banaanisunnittoq. Taakkua akulerukkumaarput uunga ingaaraq kuippat, piareerpat, taavalu citronsyre alussaatigeqqamaarpoq. Aajuku akussusi. Akussuarama uanga. Tipinittorujuk. Qanoq siutigisaq alatissimava? Issornissaat tungaanut. Mikilu uujuilluni uusoorpoq. Kiisami oqaani. Issoriartoq. Aalatsineq 20 minutsit missaanni siusussuseqartoq naammatsilermat sukkuarassap kinertilernerani qiortariaannanngulersimassaaq, kisianni suli uunarpoq. Nalunngisartartugut ilaata kulioraanik. Aamma kinguaq. Qiortaarsuarnerlu aallartippoq. Puh, pikkunnu. Naggataatigullu flormelissimut kuineqarput nippussuutinnginnerussammata. Taava issikersimmut oortuleraangatsigit flormelissitaat piiartarpara. Sukkuaraliortut alutornat, Anna, illit sukkuaraliorsinnaavit? Naamik, misilinnikuugaluarpara marloriarlunga pingasoriaanngikkuni, kisianni iluatsinngitsumik. Uanga sukkuaraliorsinnaanngilanga, kisianni sukkumanngertit mamarisukulukuluuakka. Eqqaamavara meeraallunga sukkumanngertilertartumik pulaartarnikuuvunga, taava qalitaatikulooq imaaleriarlugu, panerseriarlugu milluartarigalugu. Yes. Mamarunaq. Nipilersortoqarpugut, kikkummaana appilerpat? Massakkut nipilersortugut tassa Pipaluk aamma Johannes Berthelsen taakkua appeqqissapput. Ikumaavoq isigaara. Nalliuteqarani. Kusanartoq qaammarissoq. Igalaap saavini. Kisimiffiup nalaani. Kisiat ikillugu. Eqqarsaatit angalaarput. Ungasissumiillutik. Atorikkat qaangiuttut. Ilagaat nuanningaartut. Nuanninngitsoqartut aamma. Nuanningaartut atoraanni. Killeqarumaarput taakku. Nuanninngitsut misigigaanni. Naaffeqarumaarput aamma. Taamak ikkami inuuneq. Imaqartugassaq maani. Neriunneq pigigaanni. Ullortulleqarpoq aamma. Taamak ikkami inuuneq. Imaqartugassaq maani. Neriunneq pigigaanni. Ullortulleqarpoq aamma. Maani studiaqatsinni pulaartoqarpugut, tassa aqagu juulliaraq ukioq kingulleq aallakaatikkatsigu pulaartoqarpugut, tassanilu pulaartoralugit Ihuap nalunaajaasui. Aamma maanna pulaartoqaqqippugut tassa juullisiorneq ajortunik, ilissi tassa Martin Chemnitz siullermik tikilluarit. Qujanaq, qujanaq. Ilissi aamma juullisiorneq ajorpusi. Taanna upperisarsi Bahá'í sunaana? Ja, siullermik immaqa oqaatigilaarlara, juulli piffissaruna nuannersoq. Assorsuaq aamma ukiup kaajallannerani, taarsiartornerani, ullukissiortarlutalu. Kisianni Bahá'í allamik ulloqarput illernartunik. Upperaarput Guuti ataasinnaasuuvoq. Uanga kissaatigisara annerpaaq tassa Guuti naalassallugu. Bahá'í pinngorpoq 1800-kkunni, 1844-mi oqartoqarpoq uanga tassaavunga upperisani tamani neriorsuutigisaq takkuttoq. Illit nammineerlutit Bahá'ínngorputit 90-ikkunni. Ja. Juullisiortarnikuuvutit nammineq. Ila, juulli ila, qanoq eqqaamavit? Uanga juulli eqqaamasarpara nuannersorujussuartut. Aamma uku ileqqutoqqat, ilai eqqarsaatigilluarlugit ilai sooruna juullisiortartugut. Juullisiortarpugut Jiisusip inunngornera nalliuttorsiutiginiarlugu. Meeraalluta uanga ataataga palasiummat, kalaallit akornanni siullersaalluni vicebiskopinngornikuuvoq. Aataga palasiuvoq, aataqqeera palasiuvoq, kalaaliulluni siullersaalluni palasinngortoq 1800 naalernerani. Taamaattumik kristumiutut peroriartornikuuvunga. Aamma anaanaga qallunaajuullunga palasimik ataataqarpoq. Taamaattumik palasi akornanni imaluunniit kristumiuneq uanga inuuninni qanittuaraavoq. Meeraalluta juullisiortarpugut, naalagiartarpugut, aamma nuannersumik eqqaamasarpara. Bahá'íullusi juullisiorneq ajorpusi. Juullikkunni susarpisi? Juullikkunni, juulli imannak uanga isiginerusuvara meeqqat juulliat. Taamaattumik meeqqat pinerullugit aamma meeqqanut sisamanut meeraqarpunga nuannernerpaanik. Taavalu taakku eqqarsaatiginerullugit kammalaataallu ikinngutaallu pillugit inuiaqatigiit akornanniikkatta aamma. Taava juullisiortarpugut orpiliaqartarlutalu, Taakku pinerullugit. Taava imannak mattutinngilarsi. Ila, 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 ila. Juullisiutit atortarlugit. Nuanneqaaq aamma ukiut tamaassaanngitsoq kisianni naalagiartarpunga aamma juulliaqqami. Nuanneqigami imaat misigisaq taanna misigalugu. Imaat pahaajulluni inoqatigut asassallugit taanna pingaarnerpaajuvoq taavalu tamatta ataasiinnarmik pinngortitsisoqaratta, pinngortitaasugut tamaavut, tamatta, taamaattumik asanninneq imaat pahaajulluni pingaartinneqartarpoq, ataasiuneq aamma taanna soorlu tamatta ilaqutariilluta imaat taamatut inoqatigut isigisarpagut. Juullimimi illit pilluaqqusisarpit? Ja, ila, ila. Okay. Uannut kisianni pingaartuunngilaq, pissutigalugu Jiisusi upperigakku oqarmat ulluni kingullerni nutaartaqarumaartoq. Taamaattumik pahaajulluni imaat uku ullut allat soorlu ukiortaarsiortarpugut, pahaulaap nalunaarutiginera nalliuttorsiutigisarparput, taava taakku pingaartinnerullugit. Martin Chemnitz, qujanarsuaq pulaartuisinnaagassi. Qujanarsuaq takkussinnaagama. Ja. Ja. Juullisiorluarinalu. Qujanaq. Taava oqassuunga, qujanaq illillu. Immaqaluunniit. Ila, ila, imaat Jiisusi tassa Guutip ernera. Taamaattumik nalliuttorsiutigissallugu uanga nuanneqaara. Okay. Tassami. Martin Chemnitz, qujanaq takkussinnaagavit. Illillu. Juulli aamma tassaavoq nerersuarfik. Tassa aamma nerineqarluartartut ilagaat savat savaaqallu. Tassa savaaqat savallu toqoragassat kingulliit Narsamut tassa apissimmata aamma immiussinikuuvugut, ataguli taanna ilanngutassiaq takulaariartigu. Qaqortarissat, klementinat imaluunniit mandarinat tunguarnitsorpassuillu tassaapput juullip ilisarnaataasa ilamerngit. Aammali juullikkunni nereqatigiissatilluni mamarineqarluartartut ilagaat una, tassa savaaqqap quttoraa. Juullerujussuarmi savatortarpugut quttoraq. Taanna savaaraq naamik qaqqutigut nerisarparput. Taanna kisiannimi tassami nerisaraluarpoq kisianni qaqqutigut. Tuttu taanna nerisarinerusarparput juullikkunni. Juullikkunni savatortuaannarpugut. Ja. Taava pingaaruteqarpoq. Sungiusimagatsigu savatortarluta juullikkunni. Ja. Angajoqqaatinninngaanniit ilikkaratsigu. Tassa massakkut juulliaqqami savatussuugut. Ukuasanngormat eqqarsaatigalugu. Imaat siallugu soorunami iffiarfikkut mamassaqaaq. Savaaraq Neqi A/S-imeersoq uunga qerititsivimmut pinnginnermini Narsamut tikiunneqaqqaartarpoq. Savaaqqat savallu toqoragassat kingulliit oktobari naalersoq aaku tikiunneqartut. Taakku Kujataani savaateqarfinniit assigiinngitsuneersut Narsami Neqi A/S-ip savanik toqoravianukaanneqarput. Tassa savaartoq toqunneqannginnermini soorlu ippassaq takoreersoq tikipput. Taava ullaaq isertinneqarpoq maanga savaaqqanik toqoraavimmik imaatorlugu. Piareersarlugit soorlu toqunneqarnissaat immikkoortisilaarlugit savaaqqallu immikkoortisertarput. Tassa tassani utaqqiinnartarpoq eqqunneqarnissamut tungaanut. Ivertinneqartarpoq pissutigalugu takusinnaavat niui nivingapput maannakkut. Taava aalasinnaajunnaarlugit inaalinneqartarpoq tassunga. Qupinnguallatsippaa qaqerluarpaa. Taava qupinnguallatseriarlugu qaqerluarpaa, taava ima qungasiatigut ima siipaat. Tikisinnaavarsi, aavakoorusaarpoq. Uummataat aniaterujoorpaa uummataat uninnissap tungaanut. Taava qupinnguallatsinneqarami taava silaarutiginartarpoq. Sava, savaararluunniit assigiinngitsorpassuartut nerisassiarineqartarpoq. Savaararli juullikkunni qanormita nerisassiaq mamarineqarnerusarpa? Siaataq soorunami mamartorsuuvoq aappa. Taava aamma uinnakka aamma tamakku soorunami nerisarpagut. Qaqutiguugaluaq aamma. Siallu ovnikkut, ja. Ovnikkut, ja. Tassa siallu uanga mamarinerpaarpara paavara siallu. Suppaliorlugu orsoqartarpoq. Kingullermik savaliorama sivisunaalaarakku sakkukitsunnguamik siallugu. Taava taratsut qasilitsullu taavalu imaattoq. Kuanni panertitakka. Taakkuninnga akulaarakku. Mamaq. Siataq tassa mamarinerpaasoq. Siataq mamarivara kisianni aamma suaasalerlugu. Kaarialerlugu, lyserisilerlugu, naatsialerlugu, aamma taakkua mamarisorujussuuakka. Aamma massakkut kisianni pissaarpiarnikuuara, savaniaqua. Mamaq. Naatsialerlugu, uanitsullu nalerlugu, uuginnariarlugu. Nalissaqanngilaq. Savaaqqat siassallugit mamarineqarluartut maani Narsami Neqi A/S-imi toqunneqareeraangata amii Polenimut nassiussassanngorlugit suliarineqartarput. Kingornalu erlaveerneqareeraangata ajoquteqannginnersut misissoqqissaarneqartarput, sumilu savaateqarfimmeersuunersut nalunaarsoqqissaarneqartarlutik. Taamaalereeraangallu savat savaaqqallu tunisassiareriaannanngorlugit qeritinneqartarput. Savat ima qerititsivimmeereerlutik piareersarneqarput kingusinnerusukkut tunisassiarineqarnissaanut. Taamaattumik taanna toqunneqarneraninngaanniit uunga annginneranut ulloq ataaseq missaanniittarpoq. Taavalu kingusinnerusukkut tunisassiarineqarlutik. Taamaattumik neriuppunga sinerissami savat atorluarumaartut nutaanik. Sava, savaaqqallu. Uagut immaqa Kujataami nerisaringaatsiarparput ilissimi. Ja. Juullikkunni savat atorluartaqaagut nalliuttunilumi mamarilluartarparput ilaqutariillu savat atornissarput. Illimmi Nuunu? Tassa ataatagigaluara uanga slagterigami. Taava Narsami savanik toqoraarfiup nalaani. Tassa Neqi A/S-imi sulisarnikuulluni aamma. Taamaammat savatikuloortarnikuuvugut. Aap. Tassa Kujataaniit avannarparteqqissaagut tassa tamatumuuna utoqqaat illuanniit tassa Qeqertarsuarmiit takusaqassaagut. Naak nuanneq piareersalissaarami juullerpaluttulersulerlutillu nuannersorujorujummik misigivara. Juullerpalaaq, illarpalaaq, ilami kaageerarsunnialaaq naarallattarpoq. Novembari naasoq Qeqertarsuarmi utoqqaat illuanni juullimut niuffatsitsisoqarmat. Utoqqaat assassugaat, sulisut kaageeraliaat, kransiliaallu, minnerunngitsumillu tombola ukiut tamaasa qilanaarineqarluartaqaat. Ukiullu tamaasa peqataajartornissaminut qilanaartartunut ilaavoq Ane Maria Hansen. Tamaani tombolartut ukiut tamaasa qilanaariuaannartarakkit tombolariartungaassi utoqqaat illuanni. Suli pinnanngilaa massakkut. Pinnattaaraluarpunga. Ila. Suu. Aani Maria uterfigeqqissuarput. Utoqqarni ukiuni 18-ini sulisuusup Aani Lyberth Andersenip ukiuni siuliinut naleqqiullugu tunisartakkat inuillu peqataasartut ikiliartornerarpai. Taamaattoq ukioq manna niuffanneq aallartiinnartoq tuniniaaneq ingerlalluarnerarpaa. Inoqaaluttuaannarpoq. Siornatigut tattoqinnerusaraluarama massakkut. Imatorsuuallaanngilaq kisianni inoqartuaannavippoq. Utoqqaat illuanni najugallit ilaat assassukkaminnik tuniniaqataasoq naapippara. Assassorujoorneq nuannarigakku, sapangaaqqeralunga kravikkunni tuniniarama. Pissanganalaarpoq ima aatsaat ukioq manna maanga pigama. Aatsaat tuniniallunga misilippara. Hansine aperaara taamatut utoqqarnik niuffatsitsisarneq qanoq igineraa. Nuannerasorujuuara. Assorsuaq, malinnaavigisarakku ukiut arlallit anaanaga maaniikkallarmat, peqartartorujussuupput. Kransinut allaat tuniniaasarput kransiliaq. Hansine tuniniagaluarluni allat suliaannik aamma pisisarpoq. Suu pisisarpunga ima massakkununnga nasersorusukkaluarama kisianni uannut angigami. Aani Maria Hansen aamma juullisinnittunik adventisiutissaminik ulitarsisimavoq. Tassa ulloq eqiasulaarama klejnerisivunga. Klejnerisisarpunga adventi aallartinni juullimi nammineq sanasarpunga. Aani Maria aperaara taama aaqqissuussisarneq qanoq igineraa. Ilumut nuannerpoq, aamma kusanartorujuuvoq taamaallaat utoqqaat takusarpagut. Isigakka, kusagakka, takugakkit qamaniittoq uummataanni anginnartoq. Isigakka, malugakka, qamaniit pigisaqartut pilluammi iluminni uummatinnut iligakku. Toqqortaraara manna qamani ilunni erligaara sapeqaara. Puigunngisaannagassaraara taanna uummatinni. Inuunerup atoqqusaa ilaatigut nalusagut. Inuunima malittarai. Ilinniarfigalugit. Isigakka, kusagakka, takugakkit qamaniittoq uummataanni anginnartoq. Isigakka, malugakka, qamaniit pigisaqartut pilluammi iluminni uummatinnut iligakku. Toqqortaraara manna qamani ilunni erligaara. Nassaraara taanna uummatinni. Uigunngisaannagassaraara taanna uummatinni. Juulli qalligaangat juullissamut pikinerit kaageeraliornerillu nalinginnaasarput. Tassa aamma kaageeraliornermik, kaagiliornermillu nuannarisalimmik suleqaterput immiussinikuuvoq, ataguli immiussaq taanna. Takulaariartigu. Illumi qamani najugallit juullimut pikisut pulaarpavut. Juullimullu pikisut tassaapput Karl nulialu Ane Maria Henriksen. Juulleriartornerani uanga pingaartittartorujuuara annut eqqarsaatigalugit, juulliannerani pikoriorneq. Nissiaqqanik assigiinngitsukkujunnik ilioraaneq. Meerartagut inuusuttuarartuullu eqqarsaatigalugit nuannaartumik juullikkunni isatsinnissaat eqqarsaatigisaratsigu. Kaali 69-inik ukioqarpoq Upernavimmiuulluni. Aasiannilu ilaquttanilu ukiut 40 missaanni najugaqarput. Kaali ukiut 48 matuma siorna iffiortutut ilinniakkani naammassinikuuaa. Taamaammat juulleriartornerani kaagiliorneq pinngitsoorsinnaanngilaa. Kaagiliullattaalluta massakkut pigatta. Taava juullikkunni sapaatip akunnera tullia ima. Tallaat assigiinngitsut sigariarlugit iliinnarlugit taava juullikkunni juullileraangat pulaaraarluta ikioqatigiilaarluta pisaratta nuannaartut taamaalluta uatsinnut oqilisaattarani marluinnaagaluarluta tamaat. Kaali sapaassuit aallartinngitsut pikilluni aallartittarpoq. Meeraanerminimi juulleriartornerani pikialaarneq qaatuussarivaa. Sioqqutsillunga pikoriortarami eqqarsaatigalugu aamma ataasiarluta juullattaratta ukiumi ataasiaannarluta taamaattumik sioqqutsillunga alutorisarakku taamatut angerlarsimaffitsinni isigisaqarlugu nissimaannguit aaqqissoriarlugu nuannaartumik iliortarnera aamma qiimmassaatigisarakku annutatsinnullu tunngatillugu. Unaarannguaq, William Unaarannguaq taasaramiuk imaattoq. Qanoq, tillituugaaq. Tillituugaaqqamik taasarami suna pisimaneq. Taava makkua nuliama angalaaraangami tunani allani katersortagai nassiussarsisarami assigiinngitsukujunnik iliorartarami kammalaataasa aamma kollegaat nassittaramik assigiinngitsukujunnik katersortaratsigu nuannattorujummik eqqaasittaramitsigu tamakkunnguit. Ilaqutariit uku juulliaqqap ullaavani ilaqutariiullutik ullaakkorsioqatigiinneq ileqqoraat, isernissaannulli aamma allamik ileqqoqarput. Isernissaannullu Aanuk Aatakkut taanna juullapaluttunnguaq appittaratsigu isileraangat taanna appikkunnaarneq ajoratsigu nuannaartumik ulloq taanna atorluaqqullugu kinguneqartinniartaratsigu marluulluta illup iluani angerlarsimaffinni uatsinni. Kaali nulianilu juullip qanilliartornera nuannersumik atortarpaat. Massakkut kaagiliullattaavugut juullannissaanut pikoriorluta aamma tipigialaartarami juulliunnialaarluni erinarsuutinnguamik appillattaalluni juullip qanilliartornera taamaalluta nuannaartumik atortartigu. Juullernissaanut qilanaarneq pigisarpaat. Taamaallugu qilanaarnani tunngatillugu eqqaasaqartuaannartarama angerlarsimaffinnguarput taamaallugu aamma qiimmassarniartaratsigu annutannguatsinnullu eqqarsaatigalugu annutannguuga aamma nuannaartoq. Ukiumi ataasiarluta juullattaratta iliorarlugu nuannarisarakku isiginnaarujoorlugit pissarsiffigisaratsigu aamma nuannaartorujuuvoq. Unnuk manna takusassarput kingulleq Qaqortuminngaanneerpoq. Sunamita takussavarput? Ila, pissanganaq. Qaqortup timersortarfiani Kommune Kujalliup juullilernerani innuttaasunut juullerpalaartitsimmat meeqqat nipaat ersarissumik tusarsaapput. Qulinik ukiulik Rina erinarsortartunut ilaavoq. Siullermik ilannguppunga angajulliit ilaasartut. Nuannersorujussuupput qamuuna nuannersumik. Qiimmaannaq. Nanerit ikikkiartut. Rinap arnaata Naajap panimi erinarsortalernera nuannaarutigaa. Pingaartittorujussuuaa imaat erinarsortarnini aamma soqutigisorujussuugami peqataasarnissami nuannarisorujussuuaa. Rinami erinarsorumatuujuvoq. Mikigallarmat marlukasiillit inneraangat erinarsoqattaartaratta taava erinarsuutit tusarnaarluta. Innarta anaanaga atortarlugu, annaasisunnguat atortarlugu inneraangat. Siullermik nalinalaaraluarpoq kisianni massakkut ajunngilaq ajorpallu. Rinali erinarsornissaminut pimoorissisarpoq. Sungiusarnerani ikiortarpara taava pimoorulluaraangami nalersaleraangami ikioqqusarpoq taava ikiortarpara. Kisianni aamma nammineerluni sungiusartarpai taavalu qaliffiliarluni agginngitsoorusuineq ajorpoq tassani aamma sungiusarluartaramik. Unnukkut sinittusi, alakkarlusi, apanngitsoorneq ilaasaperpassi. Qaqortumi meeqqat erinarsoqatigiit Pilutaq februarip 14-ianni ukioq manna tassa 2019-imi aallartipput. Nukappiaqqat ilaasortat amerlagisassaanngillat sisamaagamik. Ivi qulinik ukiulik erinarsoqatigiinnut ilaavoq. Nuanneqaaq ingammik imaattorli. Tusarnaartitsilerluni ima inuppassuakka. Erinarsoqatigiinni ilaalernini Iviup sungiutilertorpaa. Taamatullu aamma tuluttut erinarsorsinnaaneq sungiutilerlugu. Nalinanngilaq kisianni siullermik pappiliaqaqqaartarpugut. Taava ima alanngaarsinnaanngoraangatsigit ima erinarsorluarsinnaanngortarpugut. Uku angutaanaat erinarsoqatigiissaqqaarsik Iviup nuannaartorisarivai. Tusarlugit ukua meeqqat erinarsoqatigiit ima. Ujarlertut meeqqanik erinarsoqatigiinnik peqataarusuttut. Taava ukiivi tassani aalajangersimakami. Taava ima asiliineq aperigaluarpara Ivi. Soqutiginera. Nalunnginnakku nuannarisaqagai erinarsoqatigiit uku saqqaarsik. Sitis ilikkajasarnermut. Arnajaraq pingasunik meeraqarpoq angajullilianilu erinarsortoq. Takugaangamiuk tulluusimaartarpoq. Tulluusimaarnaqaaq assukuluuq. Aamma imaat qanoq attortissimanartarnermik tusarnaarlugit inequnartarnermik. Tamakkuupput aqagu juulliaqqami takutissinnaasagut. Aqagu juulliaqqami iterluarisi. Naggasiutigissavarput unnuk manna appisimaartutta atoraat juullilersumi. Ukiumi pilluarnermi nassatalik suminngaannissava? Ukiumi neriunnermi nassatalik suminngaannissava? Inuuneq nuannertaqaaq juullilersumi, inuuneq kialaartaqaaq juullilersumi. Inuunermi pilluarnermi nassatalik suminngaannissava? Inuunermi neriunnermi nassatalik suminngaannissava?